Regarde, je viens d'installer une application qui dévoile les origines latines des noms de famille. Encore une application bien utile. Ah ben, ça coûte rien d'essayer. Attends, on va essayer avec Perfetti. Perfetti, alors qu'est-ce que ça dit ? Alors, Perfetti, du mot latin perfectus, qui veut dire parfait. Ah ben, autant pour moi. Hein ? Ça marche, hein ? Ah oui, on va essayer avec Benamou. Benamou. Des mots latins bonum et mollis, ben égale fils, Benamou, fils du mou. Ah ben, tout s'explique, hein ? T'as raison, elle est complètement nulle, cette appli. Oh, non, pas trop. O Savè, portami u mo telefonu chì sona. Induve? Ùn la sò micca, cercalu. Ma sò induve? In casa, induve, o vogliu fà eiu? Quì ùn ci hè. Eh, o chì deve esse impurtante, ùn pianta più di sunà, ùn pianta. Ma ùn u vecu micca. Ah nò, mì, u me hè quì, ùn hè micca ellu chì sona. Allora, cosa hè chì sona? Hè quellu di Derrick, quì, nant'à l'urdinatore. Ma u tempu ch'ellu risponde, Derrick. Ah, hè vera chì Derrick hà u tempu, eh. Allez, Derrick, vas-y, Derrick. Laisse échapper quelques gouttes de pluie sur notre chaîne centrale. Le vent de secteur ouest-sud-ouest affaiblit. On a encore des pointes à 40 kilomètres par heure. Ùn hè micca una techgia di fighjà tutte ste femine photoshoppate, e fiure chì facenu per ste zitellette, è i cumplessi ch'elle danu. Avà, ella, hè tuttu naturale. Ti ne ridi di mè o chè? Pare tuttu un robot. Sò ciò ch'o dicu, nò? L'aghju vistu in vera, hè 100% Photoshop. 100% nò. Ghjustu un brisgiulu sguassatu, una piccula crescita di petti, ah, hè appena ingrandata, a pelle più mora è i denti più bianchi. Ma u restu hè tuttu naturale. Ma chì faci? Ballu, Umbè. Ùn a sai chì monà stasera, hà da vene à u ballu ind'è Mimì, è Ghjorghju li hà da fà girà u capu. Oh, monà, ma sì scimitu o chè? Monà per veru, ùn ci vole micca à ballà cum'è i vechji. Chì cum'è i vechji? Ghjorghju hè campione di valsu di Corsica, suprana, suttana è ancu d'Aiacciu, và bè. Uff. Sai, per avè a monà, ci vole à ballà cum'è i giovani. Feghja cumu facenu. Aghju vistu nant'à internet. Faci cum'è mè. Unu, dui, trè, quattru. Torna. Unu, dui, trè, quattru. Fari, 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 cori, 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 ripigli. Unu, dui, trè, quattru. Unu, dui, trè, quattru. È fari, fari, è fà più furia. Unu, dui, trè, quattru. Ehi, furia, furia! You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young Ok Google, trouve-moi un gîte en Alta Rocca entre Zonza et Bavella. Je n'ai pas compris votre demande. Je cherche un gîte en Alta Rocca entre Zonza et Bavella. Je n'ai pas compris votre demande. Bon, enfin, c'est pas compliqué quand même. Oh ! Qu'est-ce qui t'arrive, ma chérie ? Eh, je lui demande un gîte en Alta Rocca entre Zonza et Bavella. Je n'ai pas compris votre demande. Laisse-moi faire. Ok Google, trouve-moi un gîte en Alta Rocca entre Zonza et Bavella. J'ai trouvé huit résultats correspondant à votre demande. Bah, fatileghje. O Murizzò. Je n'ai pas compris votre demande. Oh. Oh, cosa voli? Chì sò sti pullover mozzi? È quessi sò pullover ch'ella mi rigala a mo moglie per a festa di i babbi. A vostra moglie vi rigalava què? Sò pullover à l'anticogna, què. Bè, ma sò 50 anni fà, nò? 50 anni fà eranu digià à l'anticogna, eh. È dipoi ùn v'hà più rigalatu nunda. Nò, tintaccia, hè morta, nò? Ma m'hà lasciatu u megliu rigalu ch'ella mi pudia fà mi. Ah iè? Cosa? A mo figliulaccia. Dite què, ma ancu di grazia chì vo l'aviate tandu. Tandu sì, ma hè cum'è i pullover, mi diventa di più in più pessima. Iè, ma a tenite cara listessu. Hè ubligatu, nò? Hè ancu a mo figliola. Figura. Ma rispundite, sangu di a Madonna! Cosa si passa? À quale chjami? Ghjè una vechja chì s'hè sbagliata di numeru. Avà chjami a ghjente chì si sbaglia di numeru. Ma ùn và micca, nò? Ma nò, perchè hà lasciatu un messaghju dicendu: "Salute, o Paulà, vocu in Marseglia, passa in casa di quandu in quandu per fà manghjà a mo gattuccia Gribouille." Oh, peccatu! RIP Gribouille. O Ghjò, chì ne pensi di quelli chì si firmanu fendu a so dumanda à a so donna in publicu, vedi? Cumu? Bè, per esempiu, sì in un bar, ci hè u mondu, u tippu s'addinocchia è dumanda à a donna: "Mi voli spusà?" Tandu li mette u so anellu è tuttu u mondu in giru sciaccamanegghja, vedi? Po a classa. Cosa, oh? Lascia mi compie, ùn vedi micca s'è ùn ricusa, si arrisa, oh. È allora tandu ùn a mette micca nant'à e rete suciale, nò? Nò, senta, Ghjò, u meiu sarebbe piuttostu una rumpitura cusì, va bè? Una rumpitura? Sì in un bar, un mondu scemu, u tippu s'inghjinocchia, tandu a zitella pensa ch'ella hà da fà a so dumanda, è ellu invece li dice: "O goffa, và in Nizza o và à ciaccia, è je casse, va bè, tandu sì." Ma ghjè a classa! Ma aghju da fà cusì anch'eiu, hai ragiò. Ma prima ti tocca à truvà una donna per pudè rompe. Ah, mì chì ghjè vera, manca a zitella, dì. Eh oui, c'est toujours ça le problème.